I got you, buddy. We have some new prototypes that I think will get the job done for a fancy gentleman like yourself. Now we got these new beads. Oh, they're made of real obsidian. Already not into beads, I get it. Fancier then. We have some stylish blindfolds our newest collection has encrusted in jewels. And if you're feeling really frisky, we have the new Dragon Driller 5000. Now with vibration. Ha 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 ha